be hatun. Ananın bu öfkesi neye ola ki ha? Sen bu benim iyileşen bacağımı yeniden mi sakat etmek istersin hatun? Anam Malhun Hatun'a olan öfkesini senden çıkarır baba. Otağdan konağa geçti ya Malhun Hatun. Cakasından geçilmez. Kendi obamda, kendi ahalimin önünde payladı beni. Ha, ne hakla? Ne diye payladı? Mallarımız kusurluymuş. Ne kusuru varmış malımızın? Kusur bulmak isteyene kusur mu yok bey? Eğerlerin derileri iyi tab edilmemiş de hayvanların canını yakarmış. Beyim, Batur Alp ve Bayındır Hakkı. Buyursunlar gelsinler. Hatun, bak hele. Bu pazarı da, pazara gidecek malları da Osman Bey pek önemser. Hiçbir şey gözden kaçmasın. Pazara malların en iyisi gitsin. Ha? Bu taraftan beyim. Demek Osman Bey Karaağaç mevkine alp çıkardılar ha? Makriye komşudur onu anlarım. Lakin ne deyu alp yollatır onu anlamam. Sen zaten hep işine geleni işitirsin. Çavundurun bayındır. Demedi mi Osman Bey divanda? Karaağaç, küffara komşu, Marmaracık fethi yoludur deyip. Ha? Dedi. Sen de tuttun kaynın Batur'a vazife verdin. Sen gidip duraydın ya başlarında. Ben de gider dururum. Aldıklarımız senin fethi ateşini mi söndürdü bayındır ha? Ne ateşim söner, ne gözüm doyar. Sal bakalım alplarını Öktem Bey. Sal ki fetih yolu açılsın, keselerimiz dolsun. Ganimet aşkın gaza sevdana galip gelecek ha? Batur, Buyurasın beyim. vazife senindir. Karaağaç bizimdir, Makri küffarın. Ama kendi toprağın gibi kollayasın. Osman Bey o yana alp yollayasın dediyse sezdiği bir şey vardır. Teyakkuzda olasın. Buyruğundur beyim. Alpları dizer, sabah çıkarım. Ey benim yiğit kardeşim. Vazifesini en iyi şekilde yerine getirecektir. Anlatasın Konur. Saray buradadır beyim. Arena da buradadır. Komutan Centaur olduğuna eriştik. Ama ardındakini bilmeyiz. Onu da bileceğiz. Yarın ipleri de, dilleri de çözülecek.
Ama kölelerin kontrolü sende olacak. Biz imparatoru kollarken o köleleri Centaur'un askerlerinin üzerine salacaksın. Buyurundur bey. İmparator burada oturacak. Burayı da senin için ayırdım beyim. İmparatora yakın hakim bir yerdir. O vakit Boran'ın ardında olacak. Buyruk benimdir. Sizler de tam karşımda olacaksınız. Söyleyin Sayın Kardinal. Papa beni desteklemeye hazır mı? Vatikan Roma'yı yeniden diriltecek kişiyi destekleyecek. Sen söyle, hamlen hazır mı? Her zaman. İmparator yarın arenada ölecek. Roma yeniden dirilecek. Türklerin kabusu daha yeni başlıyor. Peki bu nasıl olacak? Komutan Centaur. Roma'nın iyiliğini düşünen gerçek bir asker. Arenada bize hizmet edecek. Sizi saygıyla selamlıyorum Sayın Kardinal. Desteğimizi istiyorsan tahtın sende olduğunu görmeliyiz. İşte o zaman sana istediğin gücü vereceğiz Kantakuzenos. Osman'ın bizden aldığı toprakları geri alana kadar durmayacağım. Ben size zafer sunuyorum. Oğlum. İyi misin Alaaddin'im? Ana. Ben ağabeyim gibi iyi pusat tutamam. Baban gibi cüssem de yok. Zayıf, çelimsiz görünürüm. Bu halde kimse benim sözümü dinlemez. Değil mi? O nasıl söz yiğidim? Nasıl söz? Bak. İndi 5 parmağına bak. Hepsi ayrı, he mi? Hepsinin ayrı vazifesi vardır. Hem sen pek güzel pusat tutarsın. Bunları neden düşünürsün? Yok. Tutamam ana. Abim her seferinde galip gelir. Her talimde düşürür pusadı elimden. Ne etsem de geçemem onu. Güçsüzüm ben. Bana bak. Sen ne güçsüzsün, ne çelimsiz. Güç, mazlumun yanında, zalimin karşısında durma cesaretidir oğlum. İnsan gücünü bileğiyle değil, buradan alır. Madem öyle dersin, o vakit niye babam bana vazife vermedi? Benim ağabeyimden neyim eksik ana? Sen ağabeyini mi kıskanırsın?
Ben de kardeşimin gönlünü alayım diye hediye getireyim. Oysa o beni takdir etmek yerine kıskanırmış. Kıskanmak değil ana. Abimin vazife alması en çok beni mutlu eder. Ben sadece eksiğimle onu bilmek isterim. Babam bana güvenmez ana. Beni toy eksik görür. Bilirim. Bundan vazife vermez bana. Alaaddin'im. Oğlum, Alaaddin.